Mae'n bwysig iawn bod yn glir ynglyn â beth sydd wedi cael ei argymell fan hyn. Mae gwaith wedi digwydd yn edrych ar ddyfodol hir dymor Neuadd Pantycelyn, a ni wedi gwneud hynny ar y cyd gyda swyddogion eraill o'r Brifysgol a myfyrwyr yn ogystal. Ac fel rhan o hynny, fe gomisiynwyd archwiliad manwl o gyflwr yr adeilad, ac beth sydd wedi digwydd dros y flwyddyn ddiwetha. Ni wedi gallu casglu wybodaeth ynglyn â faint o alw sydd am lety cyfrwng Cymraeg, posibiliadau o ran defnydd arall o'r adeilad yn ogystal. Ond hefyd, ni'n nabod costau bras ar gyfer gwaith adnewyddu, a hefyd rhai o pethau mwy bris sydd angen ei wneud i'r adeilad. A beth sydd yn amlwg yw mae gyda ni adeilad fan hyn sydd wedi gwasanaethu'r Brifysgol ers 60 o flynyddoedd erbyn hyn, ac mae angen am gynllun adnewyddu cynhwysfawr ar yr adeilad. Nawr, mae hwnna'n golygu bod rhaid i ni edrych ar faterion yn ymwneud â tymor byr. Dyma sydd wedi cael ei argymell o ganlyniad i drafodaethau Pwyllgor Cyllid wythnos diwetha yw fod dros dro ac yn edrych i'r blynyddoedd nesaf yma bod yn well i ni beidio â chynnig Neuadd Pantycelyn i fod ar gael fel llety myfyrwyr ym mis Medi. Mae hynny yn gyfuniad o resymau, mae resymau hynny wedi cael eu crynhoi yn eitha effeithiol, dwi'n credu, ar blog sydd ar wefan y Brifysgol, a ni'n gallu ymhelaethu ar y rhesymau hynny. Ond y peth pwysig i ni i egluro yw bod neb o fyfyrwyr presennol na darpar fyfyrwyr yn mynd i fod yn ddigartre, os yw'n eisiau neb i bryderu ynglyn â sefyllfa llety ym mis Medi. Mi fydd llety ar gael, ni'n mynd i gadw llety yn y dedig cyfrwng Cymraeg ar gyfer myfyrwyr ym mis Medi, a fydd hefyd â darpariaeth gofod cymdeithasol neilltuol i'r myfyrwyr hynny sydd yn dymuno bod gyda'i gilydd. Dwi'n derbyn bod siom ymhlith myfyrwyr, darpar fyfyrwyr sydd wedi gwneud cais i ddod i Pantycelyn, a siom yng Nghrynnoedd IMCA yn ogystal. Ni wedi bod yn gweithio yn agos gyda'r IMCA yn ystod y flwyddyn fel rhan o'r gweithgor yma, fel rhan o fforwm myfyrwyr Cymraeg, rhywbeth sydd wedi sefydlu o'r newydd mwyn gallu clywed mwy am faterion ymarferol ddydd i ddydd sydd yn poeni myfyrwyr Cymraeg a bethau maen nhw eisiau gweld yn cael ei gwella. Felly ni wedi bod yn gweithio gyda cynrychiolwyr IMCA yn y fforwm hwnnw, mewn nifer o bwyllgorau gyda'r gweithgor Pantycelyn yn ogystal. Ni'n eitha da, dwi'n credu, mae rhaid dweud, yn bod ni yn cael y perthynas adeiladol yma gyda cynrychiolwyr myfyrwyr, undeb myfyrwyr IMCA yn ogystal. Nawr, be fydden ni yn dymuno gweld yn digwydd yw, wrth gwrs, dwi'n derbyn fod IMCA yn mynd i fod yn siomedig, ond mae'n deillio nôl i'r adroddiad sydd yn dweud wrthon ni beth yw cyflwr yr adeilad. Ni'n deall nawr mwy am anghenion yr adeilad. Dyw hyn ddim ynglyn ag egwyddor cymuned Gymraeg, dyw ddim ynglyn ag egwyddor gofod cymdeithasol. Mae'n ymwneud ag anghenion adeilad sydd yn hwyrach yn mynd i orfod cau o safbwynt defnydd pan mae gwaith adnewyddu heleth yn gallu dechrau. A pan mae hwnna'n digwydd, a ni'n sôn am adeilad hynafol, wedyn mae'r adeilad yn mynd i fod ar gael am hyd at 2 blynedd wrth i'r gwaith adeiladu yna ddigwydd. Felly mae hynny'n realiti mae rhaid i ni ddelio gydag law yn llawer myfyrwyr. A beth yw'r cynlluniau yn y tymor hir wedyn? Mae hynny'n fater sydd dal ar y bwrdd ac yn rhan, a mi fydd gan IMCA a myfyrwyr eraill lais pendant yn y penderfyniadau hynny.